Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Мышқәак рнаҩсан ҳанҭалоит ашықәс ҿыц. 2019-тәи ашықәс азы Аԥсны аспорт ихьӡарақәа рзы акыр иманшәалан уҳәаратәы алҵшәақәа ааԥшит жәларбжьаратәи аиндаҭларақәеи адунеи, Европеи рчемпионатқәеи рыҟны уҳәа. Абокс азы Москва аԥхьахәагаразы аиндаҭлара аҟны ақәыԥшцәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Герман Арџьениа. Иара хеиԥыларак мҩаԥигеит, рыхԥагьы дыриааины ахьтәы медал иҽаԥсеитәит. Герман иаԥхьаҟа ишьҭоуп Урыстәыла аԥхьахәагаразы аиндаҭлара. Аспортсмен дазыҟарҵоит Елизбар Џьолоӷәуи Едгар Қриеи. Аҳҭнықалақьтә стадион «Динамо» аҟны ихыркәшахеит 2006 шықәсазы ииз ашьапылампыласыҩцәа қәыԥшцәа злахәыз жәларбжьаратәи атурнир. Уи Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш ахьӡала имҩаԥган. Аҭыԥантәи акомандақәа рыдагьы аиндаҭлара рхы аладырхәит Лугансктәи ашьапылампылтә академиа «Зариа» ааӡамҭацәагьы. Афиналтә еиԥылара далахәын Аслан Џьопуа. Имҩаԥысит Аиааира ахраҿа ҳәа хьӡыс измоу 2006 шықәса рзы ииз арԥарцәа ҿарацәа рыбжьара ашьапылампыл асразы жәларбжьаратәи атурнир. Аиндаҭларақәа рҿы рхы рыладырхәит ԥшь-командак: Аҟәатәи Нарҭи Алекси, Афон Ҿыцтәи акомандеи, иара убас Луганскынтәи. Арҭ аицлабрақәа сынтәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит Афон Ҿыцтәи администрациеи аҿари аспорти рзы аҟәша анапхгарала. Уи амҩаԥысшьа алҵшәақәа шәыдаагалоит ҳанҵамҭаҿы. Ахәмаррақәа мҩаԥысуан декабр 17 инаркны 19-нӡа. Убри аамҭа иалагӡан акомандақәа зегьы ахраҿа агаразы рхы бзианы иаадырԥшит. Ари атурнир Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраҟны аиааира агареи ахьыԥшымреи ирызкын. Арҭ аицлабрақәа сынтәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит Афон Ҿыцтәи администрациеи аҿари аспорти рзы аҟәша анапхгарала. Первый турнир мы проводили в разных возрастных категориях, проводили 4-5, а сейчас мы решили провести 2006 год. Пригласили «Зарю» Луганск, с кем мы сотрудничаем, подписали договора между футбольным клубом «Новый Афон» и «Зарёй» Луганск о сотрудничестве. И будем развивать. И также сами принимаем участие в мероприятиях в Санкт-Петербурге, в Луганске, в Донецке. И будем стараться развивать наших детей, чтобы они добивались высот. Актәи аҭыԥ агаразы афиналтә хәмарраҿы еиқәшәеит Аҟәатәи Нарҭи Афон Ҿыцтәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол акомандақәа рҟынтәи ашьапылампыласыҩцәа. Аҩ-командакгьы иаадырԥшит даара аинтерес зҵаз аиндаҭлара. 2-2 ҳәагьы ихыркәшахоит аҩбатәи атаимгьы, аха атурнир цонаҵы акомандақәа амба иҭадыршәыз ампылқәа рзеиԥш ихшьаалақәа рыла ахраҿа иаԥсахоит Аҟәатәи Нарҭ. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит Афонтәи ашьапылампыл асыҩцәа хәыҷқәа, ахԥатәи Луганскынтәи академиа «Заря». Были сильные соперники, особенно Нарт. С ними игра очень тяжело далась нам. В этом турнире не было проигравших. Это был дружеский турнир. Даже за четвёртое место давали кубок. Всё проходило хорошо, нам очень понравилось. Хочу сказать спасибо тем, кто организовал этот турнир. Он был очень интересный. Турнир был очень хороший, хорошие команды были. Мы выиграли два матча. В последнем матче мы сыграли 2-2, но мы заняли всё равно первое место. Здесь победила дружба, все команды были хорошие. И к нам приехали в гости Луганск, они тоже хорошо себя показали. Благодарю организаторов за этот турнир, мне понравился этот турнир, и думаю, и всем этот турнир понравился. Атурнир аҿы иреиӷьыз ахәмарҩ ҳәа далкаан Леон Аргәын, Нарҭ, зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз Қьамал Ҳагба, Афон, амбахьшьаҩ Леон Смыр, Афон, ахьчаҩбжа Ильган Алиев, Зариа, ахьчаҩ Кан Кәычбериа, Нарҭ, ажәылаҩ Леон Гочуа, акоманда Алекс. Абарҭ зегьы ахәмаррақәа рышьҭахь иранаҳшьан аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Баграт Хәытаба, Асовет Еидгыла аспорт азҟазахаразы акандидат Татиана Емхаа аспорт аҿы иаалырԥшхьоу аихьӡарақәа рзы амедал ланишьеит. Ааигәа Гәдоуҭа ақалақь имҩаԥысит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Дмитри Багателиа игәалашәара иазкыз зхы иақәиҭу аиқәԥаразы атурнир. Иахьа Гәдоуҭа имҩаԥаҳго хышықәсатә сынтәа Багателиа Дмитри Шадыгә-иԥа игәалашәара иазкны зхы иақәиҭу ақәԥара. Багателиа Дмитри Шадыгә-иԥа Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, СССР аспорт азҟаза, сара хаҭакала иуҳәозар, саргьы иааӡамҭа соуп. Ирацәаны аџьабаа збахьоу ақәԥараҿы, убри игәалашәара иазкны есышықәса имҩаԥаҳгалон. Иара адунеи иԥсахижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Иахьа иалахәуп Аԥсны зегьы, араионқәа, ақыҭақәа, ҳгәылацәа, Шәача адырра рысҭан, убарҭ ыҟоуп, Ара ашықәс 2010–2011 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа, нас 2008, 2009, 2005, 2006 шықәса зхыҵуа абарҭ ахәыҷқәа алахәуп. Иалахәу рызегьы рҟынтә ахыԥхьаӡара шәки-бжаки рҟынӡа убас иҟоуп. Вот красный. Два красного. Имҩаԥысит акаратэ Шотокан Рю Казеха азы Аԥсны ачемпионат. Иазгәаҭатәуп ари аҩыза ачемпионат акыр шықәса ҵуеит имҩаԥымсижьҭеи. Сынтәа аиндаҭларақәа рҿы рхы рыладырхәит 60-ҩык акаратистцәа қәыԥшцәа инарзынаԥшны, иара убас афедерациақәа Доситокаии Кафукани рҟынтәи аспортсменцәа. Арҭ аиԥыларақәа еиҿыркааит Аԥсны акаратэ-до афедерациа ахада Ахра Абыхәба, акаратэ Ситариу ашкол ахада Алик Гәарамиеи аҿари аспорти рзы аилак рцхыраарала. Аԥсны ачемпионат Шотокан Казеха иахьа иаартуп. Ари традициа ҳасабала есышықәса иҟаҳҵалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри амзазы хәыҷӡак иара ахәыҷқәагьы рнастроение шьҭнахуеит. Ҳаргьы адәықәу абра ижәбоит афедерациақәа атәы акәымкәа, ҩба акәымкәа, хфедерациак ҳаидгылан, абри ачемпионат аиҿкаара ҳақәшәеит. Иҳәатәуп Аԥсны акаратэ аҿар рганахь ала азҿлымҳара ду шамоу. Ирацәаҩуп уи апрофессионалтә знеишьа аҭаны зҽазыҟазҵо. Уи арҵабыргуеит ҳтәылаҿи уи анҭыҵи ҳаспортсменцәа иаадырԥшуа алыҵшәа бзиақәа. Ҿырԥшыс иаагозар, тәыла имҩаԥысыз Шотокан азы адунеи ачемпионат аҿы ҩыџьа ҳаспортсменцәа ахьтәы медалқәа ирыԥсахеит, даҽа ҩыџьа араӡын, ԥшьҩык аџьаз. Сара сныҟәоит каратэ-до Шотокан ахь, сара сныҟәоижьҭеи хышықәса ҵуеит. Уажәы ҳаҟан ақалақь Тула аҿы, уаҟа сара изгеит ахԥатәи аҭыԥ. Уажәы сара сҽазыҟасҵоит актәи аҭыԥ згарц. Я занимаюсь с 6 лет. Мы сидели просто дома, почему начал заниматься? По телевизору смотрел и понравилось, так начал заниматься. В чемпионате России, в чемпионате Европы участвовал. Больше всего бронз занимал. Вот сейчас вроде пошло, начал первые, вторые места занимать. В дальнейшем дальше продолжать заниматься и достичь высот. Аиндаҭларақәа хыркәшо аиааира згаз алахәылацәа зегьы иранашьан аҳаҭыр шәҟәқәа. Ахра Абыхәба иажәақәа рыла, ари аҩыза ачемпионат аҿари аспорти рзы аилак рцхыраарала имҩаԥыслоит есышықәса декабр мзазы. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҳәынҭқарратә комитет, физическая культура и спорт ҳәа урысшәала иуҳәозар, убри акомитет ацхыраарагьы даара иӷәӷәаны иҳарҭеит. Абри нахысгьы уи ажәа сырҭеит, есышықәса амза декабрь азыҳәа, абри аҩыза ачемпионат аиҿкаара азыҳәа даргьы ацхыраара ҳарҭалоит. Иҵегьы исҳәарц исҭахыз, абра иахьа иааиз, убри отборочный ҳасабала иааиқәаз, убырҭ рызегьы адунеи ачемпионат егьырҭ афедерациа хәыҷқәагьы рҽалазырхәыц, убырҭгьы ааԥхьара раҳҭоит ачемпионат мира. Иара Альберт Болбоу, президент, жәларбжьаратәи апрезидент федерациа, убри ҳа ҳахьалахәу, апрель Москва имҩаԥыргоит асеминарқәа, убраҟагьы чемпионат, иаарту ачемпионат Урыстәыла еиҿыркаауеит, убрагьы ҳхы ҳалархәырц ҳәа ҳгәы иаанагоит, убас хәыцрақәа ҳамоуп. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Ааигәа Шәача имҩаԥысыз атхэквондо азы афестиваль аҟны 7, 8, 9, 10 шықәсқәа зхыҵуа ахәыҷқәа реиндаҭлара аҟны Аԥснытәи акоманда хәхьтәы медалк ранашьан. Аџьаз медалқәагьы хәба. Аиндаҭлара иалахәын Краснодартәи атәылаҿацә иаҵанакуа еиуеиԥшым аклубқәа. Иара убас аиндаҭларатә хкы атхэквондо иалоу «Атуль» ҳәа изышьҭоу арбаратә қәгылараҟны хәхьтәы медалк еиразнык иранашьан Гагратәи аспортшкола ааӡамҭацәа. Актәи аҭыԥқәа аанызкылаз иреиуоуп Иларион Шәанба, Неонила Ахриутина, Амелиа Саҷанаа, Владислав Добжицки, Никита Кохан. Ахәыҷқәа азыҟарҵоит Саида Гәынԥҳа, Ҭамаз Ҭарчнаа, Ҭемыр Барцыц. Ашықәс анҵәамҭазы Аԥснытәи акоманда ақәгылара қәҿиарахеит ҳәа иԥхьаӡоит Аԥсны атхэквондо афедерациа ахада Оҭар Гогәуа. Шәача имҩаԥысит аԥқьаҭмпыл азы ақәыԥшцәа рыбжьара Краснодартәи атәылаҿацә аԥхьахәгаразы аицлабра. 50-ҩык рыбжьара Аԥсны ахаҭарнак Алла Траиста аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит. Аԥқьаҭасҩы қәыԥш дазыҟаиҵоит Саид Бебиа. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак шықәсык иалагӡаны аспорт усмҩаԥгатәқәа рацәаны имҩаԥнагоит. Урҭ рыбжьара азыҩаӡара ҳаракуп жәларбжьаратәи атурнирқәа, ареспубликатә ҩаӡара змоу аицлабрақәа, еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыбжьара Аԥсны ачемпионатқәа. Иара убас аспортсменцәа Аԥсны анҭыҵтәи атурнирқәа ралахәхара хадаратәла аилак иабзоуроуп. Уи аусура шеиҿкааз еилаҳкаауан ахантәаҩы Баграт Хәытаба иҿцәажәараҟны. Абар, инҵәоит 2019-тәи ашықәс, уажәшьҭа алҵшәақәа, ихшьаалақәа рыҟаҵара иаамҭоуп. Баграт Рашь-иԥа, шықәсык иалагӡаны шәарҭ имҩаԥыжәгеит ареспубликатә турнирқәа, убарҭ рыбжьара аҳәаанырцәтәи арахь иаауа жәларбжьаратәи атурнирқәа. Хыԥхьаӡарала иаҳҳәозар, урҭ рхыԥхьаӡара абанӡанеиуа, насгьы абас еиԥш иҟоу аиндаҭларақәа ҵакыс ирымеи Аԥсны аспорт арҿиара азыҳәан? Ииашаны, ауадаҩрақәагьы даараӡа ирацәоуп. Аполитика уа иадҳәалоуп ҳаспортсменцәа наҟ анҭыҵ рхы ахьаладырхәуа. Аполитика ахьыҟам уа ахәшьара бзиа уҭаратәы ҳаспортсменцәа ибзианы рхы аадырԥшуа. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҿы инрылукаалатәы иҟоу абокс, зхы иақәиҭу ақәԥара, ашьапылампыл асра, амҵышәымпыл, аҭҟьаԥымпыл, даараӡа ибзианы рхы аадырԥшуеит аԥсуа спортсменцәа. Амҩа ҳазқәу, иҟаҳҵо ҳусмҩаԥгатәқәа зқәу, изыдҳәалоу адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы ҳаԥсуа спортсменцәа рхы рыладырхәырц. Ҳаԥсуа спортсменцәа, ишдыру еиԥш, аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рыҟны изныкымкәа, иҩынтәымкәа аихьӡара-бзиақәа аадырԥшхьеит жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа, Европеи адунеи рчемпионатқәа рыҟны. Урҭ рахьтәи аӡәык-ҩыџьак рыӡбахә шәҳәар ҳҭахуп, иаадырԥшыз алҵшәақәагьы ахьынӡанеиуа. Аԥсны Ахада ицхыраарала, Шьамтәыла иҟоу афедерациеи аолимпиатә комитети Аԥсны иҟоу аолимпиатә комитети рызегьы аӡәк иеиԥш еидгыланы рыцхыраарала, сашьеиҵбы Баџьа Хәытаба уажәы ааигәа имҩаԥысуаз адунеи чемпионат, Казахстан ақалақь Нур-Султан ҳәа иҟоу, убра ақәгылараан алицензиа игеит, азин иоуеит Олимпиа ахәмаррақәа 2020 шықәса Иапониа Токио ақалақь аҿы иҟаларан иҟоу, убра ихы алаирхәырц. Инрылукааратәы иҟоуп ҳара аԥсуа спортсменцәа реихьӡара бзиақәа. Ирацәаҩуп уажәы, хьӡы-хьӡыла иуҳәозар, абокс аганахьала ижәдыруеит аԥхьахә бзиақәа иго Игор Адлеиба, егьырҭ аҷкәынцәа аҿар, Баҭал Чежиа, зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала, Осман Џьугелиа, Инар Кетиа, Асланбек Гәарамиа уҳәа иҵегьы аҷкәынцәа рацәаҩуп. Ауропа чемпионати адунеи чемпионати аԥхьахә бзиақәа згахьоу Саид Лорҭқьипаниӡе, абри пауерлифтинг захьӡу, егьи Ерика Кәарҷиаԥҳа, ҭҟьаԥымпыл зхы алазырхәуа, Аԥснытәи Агрба ҷкәын, Харитон Агрба захьӡу, ибзианы ихы ааирԥшхьеит Ауропа ахәмаррақәа иҟаз, Европейские игры ахьӡуп, убра ихы бзианы иааирԥшит. Аспорт зҽазызшәаз аҿар рацәаҩхо иалагеит. Аспорт ханқәа ҳацәмаҷхеит. Ҳтәыла аспорт аҿиараҿы ҵакыс ирымои ареспубликатә еиндаҭларақәа рымҩаԥгара, аспорт хкқәа еиуеиԥшым рыбжьара ачемпионатқәа рымҩаԥгара, насгьы ԥхьаӡарала шаҟаҩы алахәхо, иара убас Аԥсны иахьатәи аспорт аҭагылазаашьа шәышԥахәаԥшуа шәара? Аԥсны аҩнуҵҟа ареспубликатә ҩаӡара змоуи адунеи жәларбжьаратә ҩаӡара змоуи инрылукааратә иҟоуп 20 раҟара еиҳау. Иҵегь егьырҭ адунеи жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа рхы рыладырхәарц азыҳәан убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥаҳҵеит. Ииашоуп, ауадаҩрақәа рацәоуп, избан акәзар, адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа Аԥсны аҩнуҵҟа ианымҩаԥуго, календар ҳасабла дара рҳәынҭқаррақәа рҿгьы имаҷымкәа ахҭысқәа, аспорт иадҳәало ахҭысқәа мҩаԥыргоит, убри азыҳәан ианақәшәо ыҟоуп, ианақәымшәогьы ыҟоуп. Ҳара аҩнуҵҟа имҩаԥааго, иашаны иуҳәозар, адунеи жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу, аҵакы змоу аицлабрақәа мҩаԥаагоит еиуеиԥшым аспортқәа рҿы. Ииашоуп, уигьы акәамаҵамақәа амоуп, иҵегьы ишаҭаху ианҳзымҩаԥымгогьы ыҟоуп, уи аҩыза аҭагылазаашьақәа ыҟоуп. Избан акәзар, еиуеиԥшым адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа спорт хкык аҿы ианымҩаԥуго, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рацәаны иаднакылартә егьит, убри зегь мҩаԥуго уалагар, даараӡа иацәмаҷхоит есышықәса амҩаԥгарақәа рзыҳәан, еиуеиԥшым аспортқәа рзы азыҳәан аԥара иаларҵо есышықәса иацәмаҷхо иалагоит. Иахьа аиҵыҵра ыҟоуп, аха убри аиҵыҵраҿгьы ишаҭаху ҳәа уахәаԥшуа уалагар, иамоуп даараӡа икәадоу аҭагылазаашьақәа, икәадоу аусқәа, избан акәзар, ара, ҳара излаҳдыруа, ҳара излаҳбо ала, иҵегьы ирацәаҩхеит аспорт зҽазызшәаз аҿар. Адәаҿы иҟоу аҿаргьы ҳара абрахь аспортзалқәа рышҟа инаҳгаратәы, аспорт аҽазыршәара азыҳәаны аусмҩаԥгатәқәа иҵегьы ирацәаны иаҭахуп. Инал Гадлиа асамбо азы Аладатәи афедералтә округ аԥхьахә агараҟны ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Аспортсмен иааирԥшыз алҵшәа иабзоураны Урыстәыла аԥхьахә агаразы Чебоксары имҩаԥысраны иҟоу аиндаҭларатә финалтә хәҭа далахәхоит. Абас еиԥш ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы. Абзиараз, ҽаанбзиала шәнеиааит.